Hello, baengh orn ndorm oc. Mbuo lorz dorngx zueiz jienv oc, mbuo jiez gorn oc. Mbuo lorz dorngx zueiz jienv mbuo jiez gorn zoux leiz-baaix oc. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ndau wuov, mv baac da'yietv oc, mangc gaax maaih ndau wuov go nyei mienh daaih nyei fai? Maaih nor tov jiez sin oc. Maaih, mbuo ganh hmuangv doic aqv oc. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv bun baengh orn yie mbuo dauh dauh, yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc muonz jiex yietc muonz. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh taux ih ndorm yie mbuo aengx duqv yietc zungv daaih taux Ziouv nyei biauv. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn buoqc zaangc Ziouv, Ziouv taaih Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo oix baaux nzung. Ih hnoi yie mbuo yaac oix douc Ziouv nyei waac bun taux jiu-baang doic. Nyungc-nyungc yie mbuo fungx bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh dorh yie mbuo zoux ziangx ih hnoi nyei gong. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo koi zoux leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dauh dauh baengh orn nyei fai? Haa^le^lu^yaa, dorh siec Tin-Hungh. Ih naaic gaax mbuo yietc zungv mbenc jienv hnyouv ceng Tin-Hungh nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh. Norm ziangh hoc mbuo souv jiez sin baaux, ziangh jienv, ziangh jienv, yie nyei Yesu ziangh jienv. Maiv buov oc. Ziangh jienv, yie nyei Yesu ziangh jienv. Ziangh jienv, ziangh jienv, yie liuz ziangh jienv. Ziangh jienv, ziangh jienv, yie nyei Yesu ziangh jienv. Ziouv Yesu ziangh jienv. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Yie nyei Yesu ziangh jienv, yie liuz ziangh jienv. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Yesu, baaux nzung oc, ziangh jienv, ziangh jienv. Ziangh jienv, ziangh jienv, yie nyei Yesu ziangh jienv. Yesu, yie liuz ziangh jienv, ziangh jienv, yie liuz ziangh jienv. Ziangh jienv, ziangh jienv, yie nyei Yesu ziangh jienv. Ziouv Yesu ziangh jienv. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Yie nyei Yesu ziangh jienv, yie liuz ziangh jienv. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Yesu, dorh jienv oc, yie a'hneiv yie benx Yesu nyei mienh. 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 Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Ceng Tin-Hungh, aamen, aamen. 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 Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Aamen, ceng Tin-Hungh nyei naamh mienh. Aamen, ceng Tin-Hungh nyei naamh mienh. Aamen, ceng Tin-Hungh nyei naamh mienh. Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Ceng Tin-Hungh, aamen, aamen. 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 Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Aamen. waac bun mbuo Tin-Hungh mienh baaux nzung ceng Tin-Hungh se benx njien-youh aqv. A'hneiv. Daaux dangh yie hnamv, mbuo jangx taux mbuo weic haaix diuc sienx Tin-Hungh, bun mbuo mv dungx bungx ndortv. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daaux dangh meih hnamv yie zoux gong kouv longx noic diex, zuqc mienh zoux gong meih yaac maiv zuiz daaih. Sienx muonc maiv hnamv mueiz yie nyei mbuox, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv baamh gen hnyouv borngz taux ninh zoux taux ziangx, kungx hnyouv sienx wuonv Ziouv Yesu nyei dauh. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh hnangv wuov, mv baac meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorx. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzunc, gorngv maiv goiv hnyouv ziouc siouc gorngv jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh hnangv wuov, mv baac maaih diuc meih zoux duqv longx. Meih zorqv maiv muonc hngongx oix daaih hopv jauv, weic zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac, weic zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Daaux dangh wuov zanc meih hnamv haic yie, maiv gunv haaix nyungc nqaeqv jienv meih caux yie, maiv gunv mienh zoux gong zorqv wuonv longx jangx sienx longx, mienh daaih ndortv hnangv yie douc zoux sienx longx. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh hnangv wuov, mv baac meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorx. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzunc, gorngv maiv goiv hnyouv ziouc siouc gorngv jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh hnangv wuov, mv baac maaih diuc meih zoux duqv longx. Meih zorqv maiv muonc hngongx oix daaih hopv jauv, weic zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac, weic zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Mbuo zuqc jangx longx aqv. Se Yesu naaic mbuo, mbuox mbuo jangx jienv weic haaix diuc mbuo sienx ninh. Jiex mingh mbuo borqv jienv baaux, zuqc sienx longx, zuqc sienx longx, maiv dungx tuix bouc. Sienx Yesu maiv zeiz zoux aqv. Dor-ziec Tin-Hungh bun mbuo jangx taux ging longc jienv, mbuo zuqc sienx longx, maiv dungx tuix bouc. Norm zoux mbuo yietc zungv zueiz jiez duqv tov fongc horc. Norm zoux mbuo gapv hnyouv daux gaux. Mbuo tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Laengz zingh Ziouv, meih nyei waac daaih njaaux yie mbuo, bun yie mbuo jangx taux dongh yie mbuo weic haaix diuc yie mbuo sienx kaux meih, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo zuqc sienx longx, weic zuqc yiem tin-dorngh maaih ziex nyungc ging nzueic haic, longx haic zuov jienv yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh, yiem norm ziangh hoc yie mbuo bun nzuonx nyei fih hnangv nyei, Ziouv bun yie mbuo nqoi hnyouv nqoi eix nyei a'hneiv nyei funx, weic zuqc Ziouv meih gengh ceix fuqv bun yie mbuo camv haic yiem norm-norm dorngx. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox norm ziangh hoc fongc horc. Dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo baaux muangx longx, oix zuqc za'gengh muangx longx. Oix zuqc za'gengh muangx longx, mbuo za'gengh faaux naaic, baamh gen oix zuqc dienx ceng. Gorngv maaih dauh maaih hnamv meih mbuo, gorngv maaih dauh maaih nqoi hnyouv nzuonx, gengh hnyouv maiv duqv dingc zuiz. Hnangv jaax dongh yiem loz-hnoi wuov zanc, yiem Noyaa nyei ziangh hoc, wuom yiem buangh nzengc lungh ndiev. Sou-Lungh buangh nzengc yietc zungv zuiz-ndiev, ninh hnangv meih ziouc zuqc dingc zuiz, dongh liuz ninh mbuo aqv. Ziouv Tin-Hungh ninh gengh dingc zuiz, maiv hnyouv hnamv haic mienh, weic mbuo nyei lingh wuonh, gorngv meih maiv gaengh goiv hnyouv, buangh nzengc yietc zungv nyei zuiz, ninh dorh nzuonx daaih nyei zuiz, yiem ceix daaih dingc zuiz. Mbuo yietc zungv souv jiez sin oc. Oix zuqc hnamv longx, dongh Ging-Sou gorngv nyei waac, Matv^taai 24 buonc. Longx nyei Ziouv corc aengx gorngv gauh mengh baeqc, dorh hungh dorng zuov noic zuov muonc, maiv dungx daaih i bung longx, maiv dungx daaih i bung longx. Bun mbuo jangx jienv oc, maiv dungx daaih i, mbuo gengh zuqc mbungh longx. Norm ziangh hoc mbuo souv jienv baaux ih hnoi dangh jiu-baang mienh gox dorh mbuo singx hnaangx mbuo baaux. Ziouv aac, yie oix meih zoux yie nyei hungh. Ziouv aac, yie oix meih zoux yie hungh, hnoi-hnoi bun yie nyei sin. Yie ganh nyei maengc yie fungx bun meih, cingx meih njang-laangc nyei Ziouv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siouc kouv hnangv haaix, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siou maanc mienh nyei Yietc zungv zueiz jienv duqv oc. Ih hnoi taux mbuo jangx taux Yesu donx hnaangx orqc. Liuz oc, mbuo taux jienv nduov mangc taux, mv baac yie mv mborqv, mv ziux cuotv oc. Nduov doqc deix Ging-Sou, yiem wuov Yo^han da'6 zaang 53 yiemc, ih taux 58 yiemc. Mbuo doqc taux Yesu hnangv nor gorngv. Yesu ninh hnangv nor gorngv oc, mbuo doqc. Yie mbuox meih, yie mbuox ninh mbuo, Yesu ninh hnangv naaiv mbuox oc, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv, yaac maiv hopv ninh nyei nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc, maiv maaih ziangh maengc aqv. 54, Haaix dauh nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai wuov hnoi, yie yaac oix bun ninh nangh daaih. 55, Weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv se zien nyanc hopv. 56, Haaix dauh nyanc yie nyei orv yaac hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh caux yie juangc maengc ziangh. Yie yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. 57, Ziangh jienv nyei Zaangc Diex paaiv yie daaih. Yie yaac weic ninh duqv ziangh jienv. Hnangv naaic, haaix dauh nyanc yie nyei orv, wuov dauh yaac weic yie duqv ziangh jienv. 58, Naaiv se yiem tin-dorngh njiec daaih nyei nyanc hopv, se maiv hnangv mbuo nyei ong-taaix nyanc nyei maa^naa, nyanc liuz corc haih daic nyei. Mv baac haaix dauh nyanc yiem tin-dorngh njiec daaih nyei nyanc hopv, ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. Naaiv se Yesu ninh oix mingh tin-dorngh nyei ziangh hoc ninh gorngv deix waac ndaangc nyei. Daaih hnangv yietc gau mbuo nyanc singx hnaangx gorngv, ninh mbuo njuov naaiv se ninh nyei sin oc, ninh orv. Wuom naaiv se ninh nyei nziaamv. Yaac fih hnangv nyei, mv nzunc naaiv ninh gorngv yiem naaiv Yo^han naaiv ninh yaac fih hnangv nyei gorngv, gorngv mbuo mv nyanc Yesu nyei orv, mv hopv Yesu nyei nziaamv nor, mbuo mv haih duqv yietc liuz nyei maengc nyei. Weic zuqc mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh oc. Hnangv nor naaic mbuo mv donx hnaangx naaiv, mbuo nyanc taux Yesu, Ziouv Yesu aengx daaih. Mv zeiz guai nyanc nzunc baav hnangv, hnangv nor se mv zeiz. Mbuo jangx taux Yesu, ninh daaih yiem wuov ziepc nzaangc jaax daic siouc kouv liouc ninh nyei nziaamv wuov zuoqc mbuo. Hnangv nor naaic mbuo cingx daaih oix zuqc hnangv naaiv zoux ei jienv mingh taux Ziouv Yesu aengx daaih. Mbuo mv haih la'kuqv. Mv donx hnaangx naaiv se weic mbuo caux ninh juangc maengc ziangh. Gorngv mbuo mv caux ninh juangc maengc ziangh nor, mbuo maiv horpc zuqc nyanc. Mv zeiz guai nyanc duqv nyungc wuov. Hnangv nor naaic mbuo corc dauh mienh mbuo duqv sienx Yesu daaih, mbuo jiex liuz wuom nyei leiz naaic, mbuo corc Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Yesu siouc kouv, mbuo yaac oix zuqc siouc kouv. Mbuo laengz mi'aqv. Mbuo laengz siouc kouv mi'aqv. Haaix nyungc siouc kouv? Weic mbuo oix zuqc gorngv Tin-Hungh nyei waac bun dongh wuov mv sienx nyei mienh wuov. Mbuo oix zuqc siouc kouv ndaam ziepc nzaangc jaax. Mbuo oix zuqc gorngv Yesu nyei mbuox zuqc siouc kouv, zuqc mienh nzorng, zuqc mienh youx, zuqc mienh mangc mv faaux mueic. Naaiv se siouc kouv. Mingh zunh kuv fienx, zuqc mienh Gox janx-baeng zorqv yaac zuqc siouc kouv weic Yesu nyei mbuox. Naaiv se weic juangc maengc ziangh. Gorngv mbuo mv taux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo hnangv nor oix zuqc mingh naaic siouc kouv. Siouc kouv maaih haaix nyungc eix leiz? Siouc kouv se weic mbuo duqv oix duqv ziangh jienv. Hnangv nor se daaih wuov, mbuo zuqc nyanc mv donx hnaangx weic Yesu siouc kouv, mbuo yaac duqv caux ninh siouc kouv, mbuo jangx jienv mv donx hnaangx, nyanc liuz, mbuo yaac fih hnangv nyei wuov yietc liuz maiv nqaatv aqv. Hnangv nor, yiem tin-dorngh daaih, zinh ndaangc Mose yiem deic-bung-huaang nyanc maa^naa, Tin-Hungh dorh maa^naa daaih bun I^saa^laa^en Mienh nyanc, nyanc liuz nqa'haav ninh mbuo yaac oix zuqc daic nyei. Ninh mbuo mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac Ziouv Yesu daaih siouc kouv weic mbuo mv nzunc, mbuo nyanc liuz yietc liuz mbuo mv zuqc daic aqv. Naaiv se gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh oc. Gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc daic oc. Mbuo hnangv nor naaic mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh naaic ninh oix mbuo dauh dauh mienh duqv njoux, goiv hnyouv daaih ndau wuov duqv njoux. Hnangv nor naaic mbuo nyanc liuz mv donx hnaangx, naaiv se taux Yesu juangc maengc ziangh nyungc. Mbuo yietc liuz Yesu ziangh, mbuo yietc duqv ziangh aqv. Hnangv nor mbuo mv zuqc daic aqv nyungc hnangv nor. Hnangv nor ndau wuov mbuo dongh wuov jiu-baang nyei gox zungv mbuo cuotv daaih. Ninh mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv weic donx hnaangx meih siev jienv yiem gu'nguaaic tin-dorngh njiec daaih siouc kouv weic yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, meih nyanc mv donx nqa'haav laai mv donx hnaangx, meih mbuox yie mbuo, yie mbuo yaac buatc meih siouc kouv weic yie mbuo. Yie mbuo oix jangx jienv weic mv donx hnaangx mv haih la'kuqv meih siouc kouv zuoqc yie mbuo nzuonx yiem zuiz nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Hnangv nor yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, ih ndorm yie mbuo yaac taux yie mbuo nyanc mv donx singx hnaangx nyei ndorm aqv. Yie mbuo jangx taux Tin-Hungh, laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. ziepc nzaangc jaax nyei cing-nziaamv nzauh yie benx cing-nzengc mienh. Duqv hingh laaix naaiv cing-nziaamv, duqv hingh laaix Ziouv hnamv yie, duqv hingh laaix Yesu nyei njoux en. Juangc jienv nyanc. Juangc jienv aengx hopv. Mbuo baaux yie hnamv Yesu oc. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Naaiv nor ndau wuov mbuo ih hnoi oc, ih hnoi mbuo mangc taux buo norm fangx ndaangc, ndaangc mbuo mangc Ging-Sou. Mbuo hiuv duqv taux Noyaa nyei lungh ndiev, hiuv duqv taux Noyaa nyei lungh ndiev taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Noyaa nyei lungh ndiev naaic mbuo buatc Noyaa ninh zoux duqv horpc Tin-Hungh. Ninh hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh mbuox ninh, mbuox ninh gapv nzangv. Mbuox ninh gapv nzangv naaic ninh ngaengc Tin-Hungh nyei fai? Ninh mv ngaengc Tin-Hungh, ninh muangx Tin-Hungh, ninh ei jienv Tin-Hungh mbuox ninh zoux. Ninh oix zuqc mingh mbuox mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh oix yiemx lungh ndiev aqv. Oix yiemx lungh ndiev aqv. Mienh maanh zoux waaic sic camv haic. Hnangv nor naaic ninh mingh mbuox mienh oix kuh jatv haic. Gorngv taux gapv nzangv nyei jauv naaic mienh oix kuh jatv haic. Dauh ong naaic ong buoz-nden hnangv, mv nzang aqv. Summer time, zoux hnyouv ga'naaiv mbiungc-suiv njiec, oix zuqc gapv nzangv. Hnangv nor naaic, Tin-Hungh hnangv nor mbuox Noyaa, Noyaa ei jienv mbuox mienh, mienh mv sienx. Mienh mv sienx. Mienh mv sienx naaic mienh hnangv nor zoux. Mienh ei naaiv baamh gen, ei naaiv baamh gen nyanc orv hopv diuv bungx sieqv, naaiv se benx da'nyeic norm fangx. Da'nyeic norm fangx. Da'nyeic norm fangx. Nyanc orv hopv diuv bungx sieqv. Zoux hnyouv ga'naaiv gorngv taux da'nyeic norm fangx, hnangv nor nyei, hnangv nor liuz daaih cuotv jangx wuov poux nzangv daaih. Hnangv nor, mv muangx, mv muangx Tin-Hungh, cuotv wuov poux nzangv naaic maaih hnyouv eix leiz. Poux nzangv daaih, Noyaa zoux ziangx aqv. Tin-Hungh yaac bieqc nzangv, dorh nzoih hmuangv doic caux jienv saeng-kuv nyungc-nyungc yietc nyungc yietc doix bieqc nzangv nzengc mi'aqv. Mbiungc yiemx jienv nzangv faaux, mv deix mienh cingx daaih goiv hnyouv. Hnamv daaih hingh nyei fai? Gaengh guon jienv aqv. Gaengh guon jienv aqv. Noyaa mbuo bieqc nzangv mi'aqv. Ninh mbuo heuc koi gaengh. Mv haih aqv. Wuom buangv jienv daaih aqv. Guaatv nzengc mi'aqv. Norm baamh gen mienh maanh daic nzengc mi'aqv. Zengc Noyaa nyei hmuangv doic hnangv. Noyaa gitv lungh ndiev hnangv nor. Aengx taux ih jaax hnoi mv gitv lungh ndiev ni. Ih jaax hnoi mv gitv lungh ndiev, mienh yaac nyanc, mienh yaac hopv. Mbuo buatc mienh lunx mienh naaic, ih jaax hnoi ninh mbuo dorng jaa naaic, ninh mbuo mv lorz fin-saeng gapv huon aqv. Ninh mbuo lorz ninh mbuo oix nyei, horpc hnyouv nyei, dongh haih nanv diuh gorngc nyei fin-saeng. Ni, mbuo mangc maah! Naaic ninh mbuo njien-youh haic, zoux cing-jaa nyanc orv hopv diuv, bungx sieqv hnangv nor. Hnangv nor naaic ninh mbuo, mbuo buatc nzauh heix aqv. Zeiz nyei fai? Mbuo buatc nzauh heix aqv. Ih jaax hnoi naaiv, goiv yienc taux da'nqaang guinh mingh guinh daaih taux Noyaa nyei lungh ndiev aqv. Yie mv hiuv duqv mienh muonz hnangv nor hnamv fai. Yie ganh naaic, muonz bueix jienv naaic yie mangc oc, mangc Ging-Sou fai mangc mborqv jaax nyei jauv fai? Yie mangc camv nyei. Weic zuqc yie buatc mborqv jaax nyei jauv naaic, yie haiz maaih dauh Janx-Taiv fin-saeng ninh gorngv, สงครามโลกที่สาม, mborqv jaax da'faam nzunc domh jaax, mborqv duqv i nzunc mi'aqv oc. Da'faam nzunc Yesu daaih wuov nzunc wuov. Hnangv nor naaic mbuo buatc taux ih zanc mborqv jaax, mienh muoz-doic, yie hnamv daaih mbuo mangc nyei. Yie hnamv daaih mbuo mangc news nyei, mangc kaux nyei. Maaih dauh fin-saeng ninh gorngv mborqv jaax naaic hnangv norm dorngx mborqv yaac mv benx hnyouv lorqc. Mv baac gorngv mborqv I^saa^laa^en Deic-Bung nor, zien aqv. Benx, haih benx cuotv Yesu daaih wuov nzunc aqv. Hnangv nor naaic mbuo buatc ih zanc jiez gorn aqv. Jiez gorn mborqv I^saa^laa^en aqv. Mbuo buatc nyei hnoi buatc wuov, meih mbuo hiuv duqv nyei fai, Iran buonv 18 norm domh yunh daaih njiec ninh mbuo nyei domh dorngx oc. Mv hiuv duqv ndau wuov waaic ndongc haaix mv bei, mv baac mv haih gorngv taux ndau wuov guangc maengc nyei jauv. Hnangv nor naaic mbuo buatc I^saa^laa^en ih zanc ninh maaih jaa-sic caux Aa^me^li^gaa Deic-Bung, Ang^gitv ninh mbuo juangc jienv haih mingh zipv duqv deix domh yunh, haih zoux duqv hingh. Gorngv aengx yiem ih hnoi mingh wuov douc, njang hnoi mv hiuv, hnangv hnoi mv hiuv, gorngv I^saa^laa^en Mienh ndau wuov ninh mbuo aengx dau nzuonx bun Iran nor, ninh mbuo hnangv nor dau mbuo mv hiuv. Yie buatc ninh mbuo nuqv jienv aqv, nuqv jienv biaa norm dorngx Iran zoux nuclear nyei dorngx wuov. Hnamv daaih ninh mbuo muiz mingh nor, ninh mbuo muiz mingh deix dorngx. Hnangv nor naaic ndau wuov mbuo mv haih sung siepv nor nyuoqc. Hnangv nor cingx daaih ndau wuov yie buatc taux mv deix caamx cuotv nyei sic. Ih hnoi oix dorh mv deix Ging-Sou nyei waac. Yesu gorngv ninh daaih siepv aqv. Ni, yie mbuo lorqc yaangh Ging-Sou, yie gengh daaih siepv. Yesu daaih siepv, mbuo buatc ga'ndiev maaih mienh camv nyei a'hneiv mbenc ziangx, zorng mbenc ziangx nyei mienh. Naaiv se yietc norm fangx bun mbuo mangc nyungc zeiv oc. Ninh za'gengh maiv ngaih nyei, Yesu naaic. Mv baac ndau wuov ninh oix daaih nyei hnoi naaic, Ging-Sou gorngv maiv maaih haaix dauh hiuv. Fin-mienh yaac mv hiuv, Dorn yaac mv hiuv, kungx Diex ganh hiuv hnangv. Ih hnoi mbuo doqc naaiv Matv^taai, Matv^taai Ging-Sou 24, doqc jienv mingh, 24, yiem naaiv 36 yiemc mingh taux 44 ndaauv deix nyei. Ninh gorngv, wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hiuv. Liemh tin-dorngh nyei fin-mienh maiv hiuv, Dorn yaac maiv hiuv, kungx Zaangc Diex ganh hiuv hnangv. 37, Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc yaac oix zuqc hnangv wuov nor. 38, mbiungc-suiv imx maiv gaengh yiemx lungh ndiev wuov zanc, mienh nyanc yaac hopv, bungx sieqv, gorngv auv, zoux cing-jaa, taux Noyaa bieqc nzangv wuov hnoi, ninh mbuo liemh maiv hiuv mbiungc-suiv imx oix yiemx taux wuov guaatv ninh mbuo mingh nzengc. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov hnoi, oix daaih wuov zanc, yaac oix hnangv naaic nor. 40. Wuov zanc maaih i laanh mienh yiem wuov ndeic zoux gong, oix zipv laanh mingh guangc laanh yiem wuov. 41. Maaih i dauh m'sieqv dorn morc maeqc, oix zipv dauh mingh guangc dauh yiem wuov. 42. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv haaix hnoi daaih. 43. Naaiv meih mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv biauv-ziouv hiuv duqv lungh muonz zanc janx-zaqc, hiuv duqv lungh muonz zanc janx-zaqc haaix norm ziangh hoc daaih, ninh ziouc ging hnyouv zuov jienv, maiv bun janx-zaqc bieqc biauv. 44. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx zanc-zanc zuov jienv, weic zuqc meih mbuo liemh jangx maiv zaaic nyei ziangh hoc, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc taux aqv. Naaiv se Matv^taai 24:36 mingh taux 44. Mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh njaaux yie mbuo. Tin-Hungh ging hnyouv yie mbuo. Tin-Hungh oix yie mbuo hnangv naaiv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Yesu ninh yaac gorngv, Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor, ninh yaac hnangv haaix nor. Ziouv aac, Noyaa nyei lungh ndiev mienh mv muangx waac. Ziouv mietc nzengc lungh ndiev. Taux mv gitv lungh ndiev, Ziouv Yesu nyei lungh ndiev, Yesu daaih zuoqc mienh maanh nyei wuov zuiz nzuonx daaih. Ih zanc aengx jiez gorn lungh ndiev aengx goiv yienc. Mienh aengx leih Ziouv go, mv muangx Ziouv, gan naaiv baamh gen, muangx baamh gen dorh ninh mbuo leih Tin-Hungh go. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, ih hnoi mv deix Ging-Sou nyei waac naaiv se yiem Tin-Hungh daaih njaaux yie mbuo. Tov Ziouv Yesu bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv, bun mbuo haih fingv daaih, bun mbuo zorng-mbenc zuov jienv Ziouv Yesu aengx daaih oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh yaac tengx yie haih bieqc hnyouv daaih, bun yie haih porv duqv mengh, gorngv duqv zien nyei, maiv waengc Tin-Hungh nyei Ging-Sou waac, bun yie mangc jienv Ging-Sou gorngv bun mienh haih bieqc hnyouv. Ziouv aac, dor-ziec Tin-Hungh, ih zanc yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc taux Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mbuo yiem wuov mangc da'yietv yiem naaiv. Mienh maanh zoux waaic sic, mienh maanh zoux waaic sic. Wuov jaax lungh ndiev, Noyaa nyei lungh ndiev se mienh maanh zoux waaic sic. Mbuo buatc ih jaax hnoi mv jaax lungh ndiev yaac fih hnangv nyei, mv gitv lungh ndiev naaiv mienh maanh yaac zoux waaic sic fih hnangv nyei nyuoqc. Hnangv nor se daaih mbuo zuqc jangx taux Yesu nyei waac. Yesu ninh dorh Noyaa nyei lungh ndiev daaih beiv taux ih jaax hnoi Yesu daaih yaac hnangv nor nyungc. Hnangv nor naaic mbuo da'nyeic nyungc ga'naaiv mbuo sienx Tin-Hungh daaih haiz yietc doic jiex yietc doic Yesu mv daaih. Yesu mv daaih naaic weic zuqc weic hnangv haaix nor? Weic zuqc mbuo nyei hnoi yiem naaiv baamh gen caux tin-dorngh naaic mv fih hnangv nyei. Bide ninh gorngv, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux tin-dorngh, gu'nguaaic tin-dorngh caux ga'ndiev baamh gen nyei hnoi naaic mv fih hnangv. Mbuo naaiv yietc hnoi gu'nguaaic 1000 hnyangx. Se daaih ndongc naaiv lauh, se daaih ndongc naaiv lauh zuov taux zanc yaac mv buatc Yesu daaih. Hnangv nor naaic gorngv taux, gorngv mbaeqv taux wuov mborqv njaaux nyei jauv buo nzunc, mbuo Yesu daic mingh da'faam hnoi, Yesu panh nangh. Hnangv nor naaic aengx buo hnoi, mborqv jaax buo nzunc, 3000 hnyangx. Mbuo buatc bieqc 3000 hnyangx aqv, 2000 jiex daaih aqv, hungx jienv 3000 mingh aqv. Mbuo mv hiuv duqv njang hnoi fai haaix hnoi, dih hnyangx fai hitv dangh fai naaic mbuo mv hiuv mi'aqv. Ging-Sou gorngv maiv dauh hiuv aqv. Maiv dauh hiuv nor mienh gaqv daaih. Yesu naaic daic mingh da'faam hnoi ninh panh nangh daaih. Hnangv nor naaic fih hnangv nyei mborqv jaax naaic maaih mborqv jaax buo nzunc yiem naaiv baamh gen domh mborqv, mborqv gormx lungh ndiev nzengc. Mborqv gormx lungh ndiev nzengc, mborqv taux I^saa^laa^en Deic-Bung nor mienh camv, meih yaac tengx I^saa^laa^en nyei mienh, meih yaac mingh wuov, mborqv I^saa^laa^en nyei mienh yaac mingh wuov gapv zunv. Yie zanc-zanc gorngv deix jauv naaiv, gapv zunv daaih mborqv aqv. Meih muiz yie, yie muiz meih, yie naaic muiz aqv. Hnangv nor naaic wuov, yie naaic mborqv mienh maanh ziouc daic aqv, yietc zungv mingh wuov daic aqv. Ninh mbuo gorngv taux wuov naaic nziaamv naaic, mienh mborqv jaax daix jaax nziaamv cuotv naaic mbaengc Maali, mbaengc Maali nyei diqc daanz. Yesu daaih aqv. Yesu daaih njoux ninh nyei wuov lengc jeiv nyei mienh aqv, dongh ninh ginv daaih wuov deix mienh naaiv. Hnangv nor naaic mbuo Yesu mienh, Tin-Hungh ginv mbuo daaih, ginv mbuo daaih benx lengc jeiv nyei mienh, ginv mbuo daaih benx cing-nzengc nyei mienh nyei. Hnangv nor naaic mbuo se daaih oix zuqc hoqc hiuv, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, da'yietv ninh gorngv, Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor, yie Baamh Mienh nyei Dorn aengx daaih wuov zanc yaac oix hnangv wuov nor. Ni, hnangv wuov nor, wuom mv yiemx aqv. Tin-Hungh mv bun wuom yiemx aqv norm lungh ndiev. Tin-Hungh longc douz, dorh douz daaih buov qui nzengc. Mv maaih aqv, baamh gen ndortv njiec deic nyuoqc nzengc aqv. Douz zieqc jienv. Mbuo mv gan longx Tin-Hungh, mbuo njiec deic nyuoqc, m'guaax douz naaic yietc liuz mv daic. Yietc liuz yiem wuov siouc kouv, jaang nqaai jaang nqaatv, yiem wuov siouc kouv njunh jienv yiem, siouc kouv naanc. Hnangv nor se daaih ndongc wuov mbuo buatc ih jaax hnoi mbuo buangh nyei kouv naanc naaiv, doix jienv, doix jienv Ging-Sou daaih aqv. Mborqv jaax, daic, hnyouv sie, maiv hnaangx nyanc, ndau biopv, cuotv daqc, cuotv daqc, mbuo buatc aqv, mbuo ganh nyei m'zing buatc daqc hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Yesu gorngv, taux mv deix yietc zungv sic cuotv naaiv, heuc mbuo zuqc ging jienv hnyouv. Ging jienv hnyouv, ninh haaix hnoi taux mbuo zungv mv hiuv aqv. Da'nyeic, mbiungc-suiv imx maiv gaengh yiemx lungh ndiev wuov zanc, mienh nyanc yaac hopv, bungx sieqv, gorngv auv, zoux cin-jaa, taux Noyaa bieqc nzangv wuov hnoi. Taux Noyaa bieqc nzangv wuov hnoi, ninh mbuo liemh maiv hiuv mbiungc-suiv imx oix yiemx taux wuom guaatv ninh mbuo mingh nzengc. Hnangv nor, hnangv nor naaic cingx daaih ndongc wuov mbuo mangc maaih nyungc zeiv longx yiem naaic Ging-Sou, loz Ging-Sou. Liuz mbuo cingx daaih ndongc wuov oix zuqc gamh nziex norm hoz nor, mbuo zuqc ndongc wuov njaaux mbuox mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mv dungx zoux norm hoz. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo mv maaih dorngx, mv maaih dorngx mingh aengx mingh beiv haaix nyungc aqv. Beiv taux ndongc wuov, beiv taux Tin-Hungh mbuox ziangx mbuo ninh oix daaih, bun Yesu daaih naaic, ndongc wuov daaih dongh wuov ging hnyouv deix ninh dorh mingh, mv ging hnyouv deix daaih kouv aqv, daaih hnangv Noyaa lungh ndiev nor, hnangv nor. Da'feix ninh gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc yaac hnangv naaic nor. Ni, hnangv nor naaic, ndongc wuov Baamh Mienh nyei Dorn daaih wuov zanc daaih hnangv nor. Yesu ninh daaih daaih hnangv nor, ninh mv haih bun lungh ndiev mienh mv haih zungv goiv hnyouv nzengc nyei. Hnangv nor naaic mbuo goiv hnyouv nyei mienh naaiv mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh. Hnangv jangx wuov nzung gorngv nor, oix zuqc muangx longx, oix zuqc muangx longx. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv, Noyaa nyei lungh ndiev. Hnangv nor naaic gauh gorngv duqv muonc Noyaa nyei lungh ndiev. Mbuo doqc Tin Deic Douh nor mbuo buatc aqv. Doqc Tin Deic Douh mbiungc-suiv imx yiemx nyei lungh ndiev, mv gaengh yiemx naaic hnangv nor. Yiem wuov Noyaa, yiem wuov Tin Deic Douh 6 zaang naaic, mienh maanh hiaangx camv faaux, zoux waaic sic, hiaangx jienv hiaangx jienv mingh, mietc m'gitv lungh ndiev, mietc yietc nzunc. Taux, wuov taux Apc^laa^ham nyei lungh ndiev mbuo buatc maaih haaix nyungc sic cuotv. Taux Ndaawitv nyei lungh ndiev mbuo buatc maaih haaix nyungc sic cuotv, mborqv jaax, mborqv jienv jaax daaih aqv. Yiem naaic daaih mbuo buatc mborqv jienv jaax daaih taux ih jaax hnoi. I^saa^laa^en Deic-Bung naaic, norm guoqv mborqv ninh mbuo hingh daaih, daaih gunv jienv ninh mbuo, ninh mbuo aengx mborqv cuotv mingh, meih mborqv yie, yie mborqv meih hnangv nor. Hnangv nor cingx daaih ndongc wuov benx I^saa^laa^en Deic-Bung naaic, ndongc wuov wuov norm kingdom, wuov norm kingdom wuov, mbuo buatc maaih buo nyungc buoqc zaangc yiem naaic. Maaih Muslim, aengx maaih haaix nyungc? Maaih Yiutai Mienh sienx Tin-Hungh mv sienx Yesu, yietc nyungc. Aengx maaih Yesu, sienx Yesu, yietc nyungc. Buo nyungc buoqc zaangc. Mbuo buatc yiem naaic Ye^lu^saa^lem maaih buo nyungc buoqc zaangc yiem naaic. Meih maaih wuov maiv haih doix-diuc aqv. Yiem ndorm da'luonh zuonv nyei mienh, mbuo buatc Ye^lu^saa^lem naaic aav lamh deix benx ganh norm wuov West Bank wuov, aav lamh deix bieqc norm deic-bung aqv, ngaam cuaav mingh. Mv baac norm deic-bung naaic benx Ndaawitv nyei deic-bung, Ndaawitv nyei zingh. Hnangv nor naaic cingx daaih Ye^lu^saa^lem naaic cingx daaih nzaeng jienv, I^saa^laa^en cingx daaih nzaeng jienv benx ninh mbuo nyei ganh norm dorngx haih duqv. Mv baac ninh mbuo mueic jieqv kungx daaih, la'nyauv kungx daaih hnangv nor ceux lunc yiem zinh ndaangc taux ih zanc, ceux jienv yiem mv haih dorh dongh hnangv nor. Hnangv nor naaic mborqv jaax yaac weic naaic Ye^lu^saa^lem, weic buoqc zaangc nyei jauv. Gorngv weic buoqc zaangc nyei jauv nor, Yesu daaih aqv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo wuov oix zuqc ging hnyouv nyei jauv, oix zuqc zorng-mbenc ziangx mbuo, oix zuqc fioux mbuo, bun mbuo haih yiem duqv puix Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyungc wuov cingx daaih wuov mv zuqc gamh nziex, mv hnangv Noyaa zuqc wuom guaatv wuov deix wuov. Da'nyeic norm hoc-dauh, oix zuqc liuc leiz zuov jienv mv norm hoc-dauh. Da'yietv ninh gorngv, wuov zanc maaih i laanh mienh yiem wuov ndeic zoux gong, oix zipv laanh mingh guangc laanh yiem wuov. Naaiv maaih mienh gorngv daaih mv nangc fih hnangv, oix zipv laanh, guangc laanh. Maaih mienh gorngv zipv wuov dauh nziex dongh wuov, zipv dorh mingh wuov dauh nziex dongh wuov duqv longx. Maaih dauh gorngv, maaih deix gorngv dongh wuov zipv mingh wuov deix dingc zuiz, guangc yiem wuov deix nziex duqv longx oc. Naaiv se mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo zoux longx nor daaih wuov, taux Yesu daaih nor, Yesu zipv mbuo mingh aqv. Ging-Sou gorngv Yesu daaih zipv dongh wuov sienx longx wuov deix mingh. Mv benx wuov deix ninh mv dorh mingh nyei. Yie ganh nor yie bieqc hnyouv hnangv nor. Bun mbuo oix zuqc sienx longx mbungh jienv Yesu daaih naaic, mbuo duqv caux Yesu mingh hnangv nor. Da'nyeic ninh gorngv maaih i dauh m'sieqv dorn muoc maeqc, oix zipv dauh mingh guangc dauh yiem wuov ni. Hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo bieqc hnyouv taux, maiv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih i dauh naaic ndongc haaix yaac wuov guangc dauh yiem wuov zipv dauh mingh. Jiu-baang yaac fih hnangv nyei, wuov sienx Tin-Hungh daaih naaic wuov mbuo mv gan longx nor, maiv gunv meih benx sienx mbu'ziex hnyangx yaac baac, taux Yesu daaih naaic meih horpc zuqc yiem naaiv baamh gen ndortv deic nyuoqc yaac oix zuqc yiem Yesu dingc bun meih ih zanc ginv aqv hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo wuov bieqc hnyouv taux norm lungh ndiev oix lamh deix setv mueiz nyei hnoi aqv. Wuov mbuo oix zuqc ging hnyouv. Da'nyeic zaang dongh wuov da'faam wuov kang wuov ninh gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv haaix hnoi daaih. Maiv dauh hiuv. Ging-Sou gorngv maiv dauh hiuv, kungx Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Yesu ninh yaac mv hiuv. Zuov Tin-Hungh heuc ninh, Dorn aah, mingh aqv. Mingh dorh mbuo nyei mienh daaih aqv. Taux ziangh hoc nor Yesu daaih aqv. Taux wuov Yesu daaih aqv. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo ndau wuov mv dungx bungx lorz mbuo nyei ndorm muonz nyei maengc. Bun mbuo zanc-zanc oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh ndau wuov bungx hnyouv mbuo, bun mbuo yaac bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo se Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Mbuo hnoi-hnoi oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh. Mbuo daux gaux, mbuo zanc-zanc oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh yaac tengx mbuo, yaac tengx mbuo nyei doic jiu-baang, haaix dauh leih Tin-Hungh go wuov. Yie naaic, yie daux gaux camv nyei nyungc jauv naaiv, bun mbuo jiu-baang haih jorm hnyouv haih fingx. Mbuo buatc ba'hnyangx mbuo heuc Andrew daaih tengx mbuo fingx jiex daaih, yaac gengh buatc ndau wuov jiu-baang fingx nyei. Hnangv nor naaic mbuo zuqc daux gaux bun jiu-baang ging hnyouv zuov jienv. Da'faam, hnangv zuov janx-zaqc nor. Zuov Yesu naaic hnangv zuov janx-zaqc nor. Yesu gorngv, mbuo zuov ninh naaic oix zuqc hnangv zuov janx-zaqc nor. Gorngv meih hiuv duqv janx-zaqc oix daaih zoux hoic meih ih muonz, meih zuov jienv nor janx-zaqc maaih doic daaih fai? Yie hnamv daaih janx-zaqc qaqv huing ga'nyiec hnangv, mv baac mv daaih oc. Mv baac gorngv meih bungx lorz nor janx-zaqc daaih. Yie duqv bungx lorz zoux baeng wuov, yie mbuo zuov njangv mienh yaac njormh, yie mbuo ganh yaac bungx lorz bueix njormh liuz ndaetc nyei, janx guaengx ga'naaiv bieqc kom mbic mbungx mbunh nyei mbeux daanc, nquaqv sin nzengc daaih maaih deix gu'kuotv ndeic njang nzengc loh. naaic bungx lorz. Mingh wuov naah mborqv jaax mv baac bungx lorz, mv oix za'gengh mbungh jienv. Aeqv, janx daaih hoic hnangv nor, daic camv gorx hnangv nor. Naaiv se zuov janx-zaqc, zuov janx-zaqc, zuov mbuo nyei win-wangv daaih hoic mbuo. Mbuo zuqc hnangv nor ging hnyouv. Gorngv mbuo mv ging hnyouv nor, ninh buatc mbuo m'njormh nor ninh daaih aqv. Janx-zaqc naaic ninh mbuo dangh yietv daic mbuo m'njormh nor ninh daaih aqv. Hnangv nor naaic Ging-Sou yaac gorngv taux naaiv deix jauv caux jienv oix zuqc nyie daaih. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc. Ninh gorngv hnangv naaic, ninh gorngv naaiv meih mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv biauv-ziouv hiuv duqv lungh muonz zanc janx-zaqc haaix norm ziangh hoc daaih, ninh ziouc ging hnyouv zuov jienv maiv bun janx-zaqc bieqc biauv. Gorngv mbuo zuov jienv nor janx-zaqc mv bieqc biauv, weic zuqc ziouv mv njormh daaih nor, dangh ninh mbuo jaam mbuo hnangv nor. Da'nyeic ninh gorngv, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx zanc-zanc zuov jienv, weic zuqc meih mbuo yiem, meih mbuo liemh jangx maiv zaaic nyei ziangh hoc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc taux aqv. Jienv nyei naaiv, mv zeiz gorngv haaix nziaauc. Ging-Sou heuc mbuo ging hnyouv zuov jienv, mv dungx bungx lorz, mv dungx gapv zunv doic daaih wuov baeng dieh ndaauv. Gorngv mbuo baeng dieh ndaauv nor, mbuo la'kuqv mi'aqv. Aav dangh nor meih yaac nquin, yie yaac nquin, gorngv waac mv yaauc aqv. Liuz wuov zoux cing-jaa la'haaix, bouh diuv, nqaapv diuh gorngc la'haaix, m'hitv naaic mbuo mv nzang aqv. Hnangv nor naaic mbuo la'kuqv mi'aqv nyei, mbuo mv zuov janx-zaqc aqv, janx-zaqc Yesu taux aqv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo oix zuqc muangx, oix zuqc muangx longx Yesu nyei waac. Yesu gorngv, gorngv mbuo mv muangx longx nor, mbuo yaac tiv deix mbuo haih ndortv njiec. Hnangv jang nzung gorngv nor, Laauc Yaangh Ging-Sou gorngv wuov, ninh gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh wuov, meih hnamv yie mv hnangv daauh dangh aqv. Jiu-baang hanx, jiu-baang namx hnyouv hnangv nor. Daauh dangh mbuo jangx kuv sienx daaih naaic, mbuo diev duqv gau, diev duqv gau, mbuo haiz jorm hnyouv gau. Mv baac mbuo gunv zoux, gunv zoux, gunv zoux, mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mbuo mv oix diev haaix nyungc aqv, mv oix muangx mienh gorngv haaix nyungc aqv. Mienh njaaux Ging-Sou mbuo yaac mv oix muangx aqv. Hnangv nor, mbuo za'naaic wuov youx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor naaic wuov benx mbuo maiv hnamv Tin-Hungh aqv, mbuo leih Tin-Hungh go aqv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo oix zuqc jangx jienv, mbuo jangx mv zaaic nyei ziangh hoc wuov Yesu daaih hnangv nor. Nzuqc nor mbuo mangc wuov Lomaa Ging-Sou oc. Baulo ninh nyei maengc se ninh jienv haic, za'gengh jienv haic ninh nyei maengc naaic, ninh zuov jienv Ziouv Yesu, ninh longc jienv haic bun mbuo, heuc mbuo wuov za'gengh oix zuqc zuov jienv nyungc wuov. Ninh gorngv, oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic zuqc meih mbuo hiuv duqv ih jaax nyei ziangh hoc jienv haic. Meih mbuo bueix m'njormh nyei mienh oix zuqc nyie daaih, weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo nyei ziangh hoc gauh fatv mbuo sienx Yesu wuov zanc aqv. Baulo ninh jienv haic ninh nyei maengc. Ninh za'gengh jienv taux ging taux dongh ninh dangx qiex mingh wuov, mienh zorqv ninh mingh ding wuov. Ninh mv zeiz la'guaih sienx gau buangh zuqc deix ging-borqc za'naaic faeqv guangc mingh, ninh mv zeiz hnangv nor nyei. Ninh za'gengh longc nzengc hnyouv bun nzengc Tin-Hungh. Ninh nyei maengc naaic bun Tin-Hungh longc nzengc ninh mingh taux ninh wuov zuqc mienh ndiux ninh taux daic hnangv nor. Longc jienv gau, ninh cingx daaih gorngv taux wuov, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, Yesu oix daaih gauh fatv mbuo sienx wuov zanc wuov. Ninh gorngv taux naaic aqv. Nqa'haav ninh mv lauh ninh zuqc mienh ding ninh aqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc sienx longx Tin-Hungh. Mbuo sienx daaih lauh haic aqv. Ih naaiv mingh mv lauh aqv. Yesu daaih aqv. Hnangv nor, naaiv se longc jienv haic bun Baulo ninh gorngv heuc mbuo zuqc bueix m'njormh nyei mienh oix zuqc nyie daaih, weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo nyei ziangh hoc gauh fatv mbuo sienx Yesu wuov zanc. Da'nyeic ninh gorngv, lungh muonz zanc siepv-siepv nyei oix jiex, lungh hnoi zanc oix taux, oix zuqc guangc nzengc yiem hmuangx zong zoux nyei waaic sic, yaac oix zuqc zorng jienv yiem njang zong mborqv jaax nyei wuov ginc. Baulo nyei waac donv mbuo hnangv nor, longc jienv haic. Hnangv nor naaic lungh muonz zanc oix siepv-siepv nyei jiex aqv. Lungh muonz zanc se dongh zoux waaic sic norm baamh gen naaiv, mapv maengh mapv hmuangx nyei zoux waaic sic naaiv, maiv oix cuotv njang daaih ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Zoux waaic sic se baamz zuiz, baamz zuiz yiem hmuangx zong. Mbuo loz-hnoi mienh yaac gorngv nyei, mienh lunx mienh naaic yiem hmuangx zong. Yie mbuo mienh gox mienh naaic yiem njang zong, mbuo zoux sic yie mbuo mv hiuv. Nor, mienh gox mienh mbuo njaaux fu'jueiv, fu'jueiv mv muangx waac mv ziangh horngh. Hnangv nor yaac fih hnangv nyei, mbuo ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo yiem njang zong. Tin-Hungh ginv mbuo cuotv daaih, yiem wuov zuiz cuotv daaih oc. Mbuo zuqc zoux puix yiem njang zong nyei mienh. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou donv mbuo oc. Hnangv nor mbuo nyei Ging-Sou cuotv nzutv nor se bun mbuo bieqc hnyouv taux, oix zuqc nyie daaih zuov jienv. Janx-zaqc, wuov haaix zanc oix daaih mbuo mv hiuv. Gorngv mbuo bungx lorz nor, janx-zaqc haih bieqc mbuo nyei biauv hnangv nor. Ziouv Yesu daaih hnangv nor jangx jienv oc, longc jienv hnangv nor mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv longx haic.